Ce deuxième atelier se veut très opérationnel et très pragmatique. L'idée, c'est de vous faire quelques présentations, toujours pareil, un peu en support de nos débats et de nos échanges, sur des retours d'expérience. Bonne idée, mais trop chère, donc pas possible. Petite idée qui a l'air de rien et finalement qui produit un levier extraordinaire sur le territoire et sur la biodiversité. Les enjeux qui découlent autour de la biodiversité en lien avec la pollution lumineuse. Ça part des espèces, des individus, des populations, des communautés, des écosystèmes et des paysages. Une baisse drastique des effectifs, 80% des insectes disparus en Europe en 30 ans, on le voit sur nos pare-brises actuellement. Ce sont des problématiques qui sont complètement nouvelles et très honnêtement, nous ne les avons pas encore intégrées dans nos projets. Pour l'instant, là je réagis comme citoyen, on a l'impression que les conséquences de trop de lumière sur la biodiversité, c'est d'abord aux collectivités locales de le gérer. Moi je trouve que ça enlève aussi du romantisme aux villes, quand on est super éclairé. Alors en effet, c'est la sécurité, c'est pour les gens qui ne voient pas bien. Donc je ne sais pas s'il ne faut pas réinterroger aussi la norme par rapport à la réalité de ce dont on a besoin. En tant que plasticienne, on a arrêté de travailler l'esthétique via le luminaire, mais plutôt par souci économique que par souci écologique, très objectivement. Mais encore une fois, intégrer un écologue dans un appel d'offres, quand on est sur des structurations en moins 10 ans, c'est complexe. Le mur ne joue aucun rôle écologique. De toute façon, il n'a pas été prévu pour ça, mais il n'y a vraiment aucun rôle sur ce volet-là. Les coûts de mise en œuvre qui ont été importants et l'entretien qui est lui aussi coûteux et très contraignant. Il n'y a aucune isolation sonore et thermique. Et ensuite, il y a eu de grosses difficultés pour trouver des végétaux adaptés, d'où la nécessité de changer la totalité des plans au départ. Donc c'est un entretien qui est très contraignant. Il représente 1800 heures de travail et c'est un coût annuel de 27 000 € du coup. Je ne sais pas si vous connaissez les travaux de Roger Ulrich dès les années 80, qui a démontré qu'un malade qui a une vision sur la nature dans sa chambre d'hôpital par rapport à un malade qui ne l'a pas, il se rétablit mieux et plus durablement et plus vite. Et vous avez aussi des statistiques qui sont très claires sur les quartiers qui sont verdoyants. Les prescriptions médicales sont en chute libre et n'ont rien à voir avec les autres quartiers. Alors quand on parle économie, parlons de la sécurité sociale. Et je pense que la végétalisation des quartiers, des murs, tout ce travail-là participe à la santé humaine, donc à la bonne santé. Donc peut-être qu'économiquement, il y a un temps de retour qui est très intéressant. L'idée maintenant, c'est de s'éloigner de simplement la question esthétique et d'aller vers vraiment cette performance écologique. Quand on veut intégrer des abris pour la faune, de se faire accompagner par des professionnels. Si l'on voulait apporter la biodiversité, traiter les cœurs d'îlots à l'échelle de chacun des habitations, il fallait de la pleine terre. C'est pour moi l'essentiel, c'est l'intention numéro 1. Il faut du sol, il faut un sol en place, préservé, pour pouvoir apporter la biodiversité. Donc on peut bien vivre et habiter dans la biodiversité, l'homme et la nature. Les chiffres là, qui ont été publiés récemment sur l'effondrement du vivant, avec ces pourcentages d'espèces menacées d'extinction qui sont absolument effrayants. Pour nous, l'homme fait véritablement partie des vivants. On a l'unité des vivants et on considère que les dégradations faites à notre environnement sont aussi néfastes pour l'homme qu'ils le sont aussi à l'ensemble de ces espèces. Donc ça devient un enjeu aussi de santé publique de s'intéresser à l'écologie. On voit que les modes de vie et facteurs socio-économiques et que l'environnement, c'est-à-dire l'air que l'on respire, l'eau que l'on boit, représentent à eux deux 70% des déterminants de santé. Or, ces deux aspects-là, c'est vraiment l'objet de l'étude de l'architecte, de l'urbaniste, des opérateurs d'opération. Donc on peut dire qu'on a 70% de responsabilité, en tout cas indirecte, quand on traite un projet d'aménagement, sur les déterminants de santé. Tout ça, ça devient maintenant des arguments de vente, de promotion, et c'est très bien que le privé se soit emparé de toutes ces recherches faites dans l'habitat social qui était plutôt consacré avant aux personnes fragiles.